Ulağımız ulaşmadı, o vakit biz gideriz. Bu nasıl olacak ki beyim? Bizi Konya'ya götürmesi için bizzat hainden yardım isteyerek. Gün doğdu. Obada kazanlar kaynar. Otağda sensiz kararlar alınır. Hatunun obayı ataşa verir. Peki sen ne edersin Gündoğdu? Ha? Aklını bir an evvel başına devşir. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu. Ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin. Destur. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Buyur usta. Sıcak çorban vardır. İçin ısınsın. Sağ olasın kardeş. Ben senden mühim bir şey konuşmak isterim. Önümiyetinden kellede aramızda kalacağını bilirim. Turgut'umla Doğan'ım başta senden nefret ettiydi ama daha sonra ne yiğit delikanlı olduğunu hepimize gösterdi. Sağ ol. Eyvallah usta Demir. Şu hepimizin üstüne bulaşan çamuru çıkarmak için yardımına ihtiyacım var. Turgut'la Doğan hayatımı kurtarmıştır. Onlar benim bu dünyada da, öte dünyada da kardeşimdir. Ne istersen yaparım Deli Demir. Sağ olasın. Gün doğmadan Halime ile yola çıkmak zorundayız. Lakin obadan sessiz sedasız uzaklaşmamız gerekmektedir. Nöbet tutan alpler sana bağlıdır. Ya Ertuğrul Bey, onu mu göreceksiniz? Merak etmeyiz. Elimden geleni yaparım Demir Usta. Yeter ki bu iftira çamurundan kurtarın kendinizi. Sağ olasın. Demek bu kez gitmek, seni yalnız koymak bana düştü. Yolun açık olsun. Güneş tenini yakmasın. Yağmur canını üşütmesin. Ayağına taş değmesin. Su gibi git. Su gibi dön bana. Gitmeden anama bir şey demeni isterim Halime Sultan.